صفة الوضوء تخرط أو ترتيبه أنوي بقلبي إن برنش قلب بلاني أتليم أسمي بسم الله تلباني ده بسم الله ده بيتم ثم من السنة أن أغسل الكفين شنو نصيني إيكا قولة بزنة يو سنة بلوب ترى نعم ثم أخذ الماء بيد اليمنى حمين ده أم قول بلان سنة ألابس أدخل الماء في فيه حمين ده أوز بزنة سنة ألابس أسحب الماء بمن خلاي حمشلاي إيكا برنتيشغنا عنده Суна шулай сурап алабыз. Аннар аузына шайқыбыз. Тумма удир алма фи фи ва ахриджу ва астанзи. Амшла аузына шайқыбыз, хам бурундан шулай шығарабыз суны. Тумма бади хаза аксил ал ваджх. Шундан соң аннан соң инде тулсынша битни юабыз. Маа ал лихя. Сақал билан бирге. Тумма аксил ал яда ал юмна. Аннан соң инде оң қолны юабыз. Маа ал мирфақайн. Тирсак билан бирге. Мин атраф ал асабиъ ал мирфақайн. Бармақларының ұшынан тірсәкке қатлік. Аль-юмна сумма аль-юсра. Башта оң қол, аннары сол қол. Сумма бағда хаза масх лир-рас. Аннары енді башыбызды мәсх қыламыз. Эль-қафа ва марра ухра. Хам енді башының артына қатлік, хам алғы үлішіне қатлік. Сумма адхил саббахатай. Аннарсын көрсеткіш бармақларының құлақ ішіне кіргіз. Фисама хай удуней. Құлағының енді юмшағына қатлік. وبالإبهام الظاهر. كان بشمر مقبلان عندي قلابزن تشقيان مسخ قلاب. ثم بعد هذا إذا كان ألبس جوربين ولبستهما على وضوء كامل أمسح عليهما هكذا. أجر ذا إن نفسكينة يا كشي تكنين تخرج لك يرش قلصة مسخ قلابز. وإلا غسلت الرجل اليمنى ثم اليسرى مع الكعبين. أجر ذا إن نفسكي بالمسا بزوجتنا تبقتان إني يورغتيش بس. والله أعلم. الله بلوشرين.